Diolch yn newyddion. Diolch yn ydy Duw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac yn ddiolchgar am yr hyddid i ddod ac am y cyfle arall i ddod i ganu dy glodydd ac i geisio dy wyneb. Ac ni yn gofyn i ti i agosau ato ni wrth i ni ystyried yr holl sŵn a'r miri fydd yn nghanol y byd. I ni yn gweddio bydd na ymwybyddiaeth oedd bresenoldeb yma yn ein plith a'r tywelwch bydd yn ein harwain i geisio dy wyneb di. Tyrd tywallt y ysbryd trostom i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n hargwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ddechrau un noswaith trwy ganu y Carol Rhif 31, Welen Gwawrio. Ddydd i'w gofio gen i'r seilo gorau swydd. Weleddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Carol Rhif 31, gewn ni sefyll i ganu hon. Ganu am un sydd yn ein cofio, ac mae o wastad yn braf pan mae rhywun yn ein cofio ni. Ac falle i ni'n meddwl mae'n rhyfeddod, falle pan yn derbyn rhyw gerdiau nadolig gan bobl dydy ni'n mynd i weld ers amser hir, ac yna ni'n gweld bod nhw yn cofio amdano ni, ac mae'n rhywbeth braf bod rhywun dydy ni ddim wedi weld ers amser. Ond mae yna rhywbeth mwy arbennig am hyn, bod Duw wedi ein cofio ni yn anfon ei fab i'r byd i'n helpu ni ac i'n hachub ni. Ond fwy na hynny, mae'r cofio hynny yn parhau
bob dydd a nos, trwy gydol ein bywydau. Does dim un eiliad y mae Dyw yn cysgu. Y mae yn effro ac yn wyliadwyrus ohonom drwy'r amser. Mae'n Dyw yn cofio, Dyw yn caro, Dyw osododd Iesu'n iawn. Ac yna'r bennill olaf yn un arbennig, ond falle un o'r rhai gorau i ni yn ei chanu. Wel, mae yna sawl carol Gymraeg lle mae'r geiriau yn rhyfeddol, ac falle dwi ddim yn bosib dewis unrhyw un. Mae yna gymaint ohonyn nhw, ond fan hyn yn arbennig. Hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Yn lle ei blant yn yw. Dwi ddim wedi mynd i'r lladdfa yn lle pob un. Dwi ddim wedi marw dros bawb. Mae yna rai fan hyn, falle nad yw'r Iesu wedi marw trostynt. Mae hwnna'n erchill o gysyniad i feddwl amdano. Os nad ydych chi'n un o'i blantau, yna allwch chi ddim canu aeth i'r lladdfa yn fy lle. Mae wedi marw drost ei blant. Mae wedi maddau ei blant. Mae waed wedi llifo i olchi ei blant. Ac does dim pwrpas chwaith dweud, wel, os yw wedi marw drost ei blant, na i ddim i geisio fe. Dwi ddim yn gweithio fel yna. Mae'n ddirgelwch sut fedrwn ni esbonio'r peth. Dwi ddim yn bosib, dim ond cyflwyno'r ffeithiau gallwn ni ei wneud. Ond mae cyfrifoldeb, tragwyddoldeb ar eich ysgwyddau chi yn llwyr. Neb arall. Ac fe fydd colledigaeth yn llwyr ar eich ysgwyddau chi. Ac mae'n rhaid i chi ei geisio fe. Ac mae'n ddirgelwch. Ond y gobaith yw, cyn diwedd y noson hon, fyddwch chi yn profi y ffaith. Allwch chi ganu. Hallelujah. Hallelujah, aeth i'r lladdfa yn fy lle. Hallelujah, hallelujah, Dyw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna i fab Dafydd, Iesu beinydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant bydded moliant mwy. Amen. Byddwch chi yn ymuno yn y canu a'r moli ac yn addoli Dyw am yr hyn y mae wedi wneud trosoch chi. Wel, gen i ganu carol arall, rhif 26, gen i ganu hon ar ein heistedd ac un o'r ai arbennig unwaith eto, siau'r gwynt, siau'r gwynt. 26. Oh
O'n i'n meddwl wrth i ni ganu'r bennill olaf na fyna. Feddwl am enedigedd yr Iesu yr oedd Herod yno a'i gledd yn barod am ei ladd, ac yna ar ddiwedd ei oes yr oedd yr gledd dal yno, allan am ei waed o'r dechrau hyd y diwedd. Ac dyna fi ei hanes ac dyna sydd yn parhau i fod yr hanes casineb y byd tuag at pirdeb yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gyda'ch chi ni ganu carol arall rhif 13. Dyma'r dydd y ganed Iesu, dyma'r dydd i lawenhau arglwydd nef a ddaeth i brynu dynol ryw a'i llwyr ryddhau. Carol rhif 13 gen i sefyll i ganu hon. Mae yna ddigon ym mhob un o'r carolau. Mae'n does allan ni fod yn gosod unrhyw bregaeth ar pob un o'r emynau a'r carolau mae'n ni chanu. Bennill gyntaf na, dyma'r dydd y ganed Iesu, dyma'r dydd i lawenhau, arglwydd nef a ddaeth i brynu dynol ryw a'i llwyr ryddhau. Chi'n meddwl am yr hyn sydd yn cael ei chanu ar hyd a lled ein gwlad ni, falle am yr ychydig ddyddiau yma a'r carolau, ac mae pobl yn canu'r geiriau yma. Ac licen i wybod beth maen nhw yn ei ystyried fod yr arglwydd nef a ddaeth i brynu dynol ryw a'i llwyr ryddhau. Sut ydych chi'n gallu esbonio hwnna mewn unrhyw ffordd ar wahân i'r Efengyl? Does dim dehongliad arall i gael. Eto i gyd, fi'n siŵr byddwch chi'n gwrando rhyw ddehongliad rhyfedd fydd yn tynnu ffwrdd o'r Efengyl. Licen i wybod sut mae rhywun yn dehongli hynny, falle gai rhyw e-bost yn dilyn yr oedfa hon, a rhywun roi rhyw ddamcaniaeth rhyfedd. Ond yr hyn y mae'r Efengyl yn sôn amdano, yw y daeth yr Iesu i brynu ein rhyddid ni. Mae'n dweud hynny eto yn yr bennill, yn y drydedd bennill. Daeth o wlad y pur o goniant, daeth o wychder tu ei dad, prynodd ef i bawb a'i carant deyrnas nef yn rhodd yn Rhath. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris. Chi'n gweld unwaith eto, yn yr enedigedd y mae sôn am y groes. Dyma pam
i ni'n dathlu y geni. Yw dathlu'r geni oherwydd y marw. Mae'n rhywbeth rhyfedd i'r byd. Maen nhw'n dathlu genedigaeth yn y gobeith bod bywyd yn mynd i cael ei dathlu, ond i ni'n dathlu'r genedigaeth oherwydd i ni'n dathlu'r farwolaeth. Y marwolaeth sydd yn prynu bywyd i ni, sydd yn talu'r pris am ein rhyddhad ni. Chi'n gweld, mae'n rhad. Does dim rhaid i ni wneud dim. Os chi wedi bod i gapel trwy gydol eich bywyd, dyw hwnna ddim yn mynd i dalu'r pris i'r nefoedd. Dydy hwnna ddim yn mynd i perswadio Duw mewn i adael chi mewn i'r nefoedd. Dyw e ddim byd i wneud â ni. Yr oedd rhaid i Iesu Grist dalu'r pris. Ac yr rhaid i ni bwyso arno ef yn llwyr. Dyma gariad heiddau gofio mewn anfarwol gan ddilith, ac yna'r ddwy linell olaf. Yn y cariad hwn yn nofio boed fy enaid unai byth. Dyna be fydd yn hyfryd. Petai pob un ohono ni'n gallu gadael yma heno, yn gallu dweud, yn y cariad hwn yn nofio boed fy enaid fy enaid unai byth. A byddwn ni wastad yn nofio yn y cariad yma trwy gydol ein bywydau ni. Na fyddwn ni yn profi ymhen rhai blynyddoedd a byddwn ni'n ildio nôl i bethau'r byd. Dyna chi'r drychineb, ond yn gweddio fod y cariad yma wedi cael gwir gafel arnom ni. Ac mae dyma beth fydd ein can trwy gydol ein bywyd ac hyd dragwyddoldeb. Yn y cariad hwn yn nofio boed fy enaid unai byth. Wel, gadewch ni ganu Carol rhif 27, gen i eistedd i ganu hon. Tia Bethlem dref awn yn fyntau gref. 27. Gewn ni ddarlleniad o'r Efengil yn ôl Matthew, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew, penod 2 ar adnod gyntaf. Ac wedi genir Iesu ym Methlehem, Judea, yn nyddiau Herod Frenin, wele doethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon, can ysgwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Ond pan glybu Herod Frenin, fe a gyffroed a holl Jerusalem gydag ef, a chwedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion y bobl, fe am ymofynodd a hwynt pa le y genid Crist.
A hwy a ddywedasant wrtho, ym Bethlehem, Judea, can isfellu'r ysgrifennwyd trwy'r proffwyd. A thithau, Bethlehem, tir Juda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Juda, can is ohono ti y daw tywysog, hwn a fugeiliaf ym mhobol Israel. Yna Herod wedi galw y doethion yn ddirgel, a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosau y seren. Gwedi ei danfon hwy i Bethlehem, i fe a ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffoch ef, mynegwch i mi fel y gallwy fynnau ddyfod a'i addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin, a eithant ac wele y seren a welsant yn y dwyrain a aeth o'i blaen hwy, hyd oni ddaeth hi a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen ychasant a llawenydd mawr dros ben. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr gan i Carol arall, Carol rhif 18, gen i sefyll i gan i hon, 18, loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen. Carol rhif 18, gen i sefyll i'w chanu. Chi'n gweld yr dwy linell gyntaf na, loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein twyllwch a gwawriad y dydd. Wel, mae hwnna mor berthnasol heddi ac y fuodd e 2000 flynyddoedd yn ôl, ond mae'r tywyllwch yn ymddangos yn dywyllach nag y buodd hi erioed. Yn sicr,
yma yng Nghymru. Fedrai, siwr o fod, i ni'n dweud hyn dro ar ôl tro, yn darllen eich llyfrau hanes ac yn gweld cyfnodau tywyll. Ond fedrai ddim dychmygu fod yna unrhyw gyfnod mor dywyll a'r cyfnod i ni'n ei wynebu yn ein gwlad ni. Yma yng Nghymru, mae yna fath dywyllwch, ac mae'r tywyllwch wedi dod i'n plith ni hefyd ond yw e. Hyd yn oed ymhlith yr eglwysi hynny sydd yn honni pregethu'r Efengil, mae yna rhyw dywyllwch wedi dod drostynt. Mae'r byd a'i afel wedi cael gafel ar nifer yn ein plith ni, ac yn dwyn yr rheini i'r byd, ac yna i ni'n gweld yr rhai sydd yn honni nad ydyn nhw yn y tywyllwch, ond yn addoli mewn ffyrdd ac yn byw bywydau mewn ffyrdd sydd yn efelychu'r tywyllwch yma, ac yn hapus yn y tywyllwch hefyd, ac yn hapus yng nghwmniaeth y tywyllwch y byd. Wel, dyma beth i ni yn gobeithio ac yn gweddio amdano loyw afor ser sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein tywyllwch a gwawriad y dydd. I ni'n dymuno ac yn gweddio fydd yr wawr yma yn digwydd dros ein gwlad ni, ond hefyd yn bersonol. Mae yna ddau beth i ni'n gweddio amdano. Yr elfen bersonol ac hefyd y rhywbeth cenedlaethol. Ond ni fydde fe'n hyfryd i weld Cymru unwaith eto yn wlad sydd yn cael ei adnabod fel gwlad y diwygiadau, ac y bydd Duw yn dod yn ôl i'n plith ni. Wel, gadewch i ni weddio fydd hynny yn digwydd. Gewn ni ganu carol arall tra'r ein heistedd tro yma, carol rhif 9, dawel nos, sanctaidd yw'r nos. Rhif 9. Gawn ni ganu un carol arall cyn i ni cael neges byr, ac yna gawn ni un arall i orffen, a gobeithio fydd yna gwmpas ar hanner nos mwyn croesawu'r Nadolig. Felly gawn ni ganu yn gyntaf carol rhif 17 i orwedd mewn preseb rhoed crewr y byd. Ond nid yw'n rhyfeddol fod creawdwr y byd yn gorwedd mewn preseb ac yna yn tyfu fyny ac yn byw ar y ddaear yma lle byddai'n cael ei wrthod a'i gasau, a'i fod wedi bodloni ac yn dod o'i wirfodd i ddod i fyw ac i farw trosom ni, y creawdwr y byd. Felly, gen i sefyll i ganu hon, i orwedd mewn preseb.
Wrth i fi feddwl am beth fyddwn ni yn dod atoch chi heno, beth i sôn amdano, pa adnodau yn arwen i fyny at yr oedfa hon. Roeddwn ni allan yn y parc gyda'r cwn rhyw noson, ac wedi mynd yn o'n wag i'r ceie sydd tu ôl i'n tŷ ni, ac gyda'r cloc wedi newid i hamser. Mae gan amla'n golygu ar ôl ysgol mae'n rhaid mynd yn y tywyllwch. A dwi ddim fel arfer yn dod ar ryw wrthrych gweledol i ddangos i chi, o mae gen i'n. Dwi'n licio wneud hyn mewn oedfa, ond hoffwn i ddangos i chi'r rhodd yma. Gafon ni rhodd o bêl i'r cwn. Ac mae'r bêl yma, wrth i daro fe, mae'n goleuo. Ac dyna lle roeddwn ni, gyda rhyw declyn i chi allu taflu'r bêl, ac yn y cae yma, coed holl ffordd o'n cwmpas ni. Mae'n eitha brawychus sydd gwir yn y tywyllwch, ond pan mae dau gyd a chi'n teimlo'n reit saff. Ac dyna ble roeddwn ni yn taflu'r bêl, ac yn gweld y bêl yma mynd lan i'r tywyllwch, ac yn gallu weld e'r holl ffordd. Ac yn anglanio yn y cae, ac yn gweld y cwn yn rhedeg am y bêl, ac yn ei pigo i fyny ac yn dod ei nôl, ac yn ail-wneud y peth dro ar ôl tro ar ôl tro, ac yn gweld y bêl. Ac beth oedd yn fwy anhygoel oedd gweld llygaid, pan oedd y cwn reit wrth y ymyl, ac chi'n gweld y llygaid yn edrych ar y bêl. A'r eiliad oedd yn gadael y teclyn yn fy llaw, o'ch chi'n gweld y llygaid yn mynd lan, ac tra'n rhedeg yn edrych ar y bêl. Gwers ardderchog i chwaraewyr rygbi sydd am ddysgu sut i ddal pêl sydd yn hedfan yn sgrialu trwy'r awyr. Chi'n dysgol gweld chwaraewyr yn edrych ar y bêl. Wel, drychwch chi ar gŵn. Dydyn nhw ddim yn tynnu llygaid oddi ar y bêl, ac maen nhw'n edrych ar y bêl yn mynd trwy'r awyr. Ac yn gweld yn glanio, ac maen nhw'n mynd sydd amdano fe. Yn aml, maen nhw'n ei ddal tra'n yr awyr. Bydd o hwn yn neud eitha niwed i'w danedd nhw, felly ni'n trial peidio cael nhw'n neud hynny. Ond gyda pêl tennis, fe chi'n taflu fe, ac maen nhw'n neidio i'r awyr, ac yng nghanol yr awyr maen nhw'n neidio ac yn ei ddal e. Ac ambell waith, dyn nhw ddim yn ei falle wedi taflu fe rhy bell, ac mae'n glanio yn y gwair, a mae'r gwair wedi tyfu, ac mae wedi cuddio. Petai yn y dydd a pêl tennis, mae'n gymaint o broblem, achos chi'n methu gweld y bêl, chi'n treulio 10 munud o chwilio am y bêl. Ond o hwn o dim problem. Chi'n cerdded ac roedd e'n disgleirio yng nghanol y tywyllwch, yng nghanol y gwair, ac oedd y cwn yn gallu dod lan a'i bigo fe lan. Anhygoel. Ond yna, tra roeddwn ni'n sefyll yna, mi roeddwn ni yn ystyried, wel, falle bydd hwn yn neges rhywbeth i sôn amdano amser y Nadolig, ac yn meddwl am yr oedfa hon. Mi roedd yn fy atgoffa fi am hanes y geni a'r seren yn yr awyr. Mae e'n wirthiol yn dweud. Mae e'n wirth. Mae yna sawl gwirth yn y Beibl, ond mae hwn yn un ohonyn nhw. Ac i'r seren fod yn yr awyr yn disgleirio, yn eglur ac yn arwen y ffordd at y baban Iesu. Mae'n peth anhygoel. Adnod 2 o'r darlleniad gawson ni ym Matthew pennod 2, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Welon nhw'r seren, ac fe ddylynon o'r seren i ddilyn ac i ddod o hyd i'r Iesu. Ond chi'n sylwi, roedd angen i'r doethion gadw golwg ar y seren a'i ddilyn. Felly pan roeddwn ni yn y parc, roedd rhaid i'r cwn edrych ar y bêl ac i'w ddilyn. Chi'n mo beth, yr un yw'r neges i chi yma heno, yn eich bywyd personol chi. Y mae Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu seren. Na dim seren o reidrwydd tu allan, does gen i ddim cwestiwn. Petai Duw am anfon seren, disglair, am ryw reswm, y mae'n abal i wneud, a pwy ydyn ni i ddadle, gydag unrhyw wirth y gellir digwydd. Ond y mae yn anfon ser gwahanol i'ch bywydau chi. Mae yn ei drigaredd yn caniatáu un seren sydd yn dangos y ffordd i chi at Grist. Mae pob un fan hyn tybio ni, wel yn sicr os i chi fan hyn heno yma, wedi derbyn rhyw fath o seren yn yr awyr fel petai yn arwain y ffordd at yr Iesu. I lawer fan hyn, y seren fwyaf amlwg fydde eich magwraeth. Dyna chi'r seren fwyaf disglair. Dyna chi fraint.
yw cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, yn ddyddiol yn cael eich atgoffa am y gwaredwr sydd wedi dod i farw drostoch chi, wedi dod i faddau eich pechod chi. Dyna chi seren, allwch chi ddadlau gyda'r doethion, gafon nhw seren ar gyfnod arbennig a arweiniodd yr holl ffordd i Fethlem ac arweiniodd at yr baban Iesu. Ond y mae Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu i chi gael seren trwy gydol eich bywyd. Mae yna seren wedi arwain y ffordd i chi bob dydd ac yn enwedig yn ystod y cyfarfodydd bob wythnos. Efallai mae cyfeillion yw'r seren gyda'r rhai ohonoch chi. Falle mae yna rhai heb cael y fraint mwyaf rhyfeddol i gael y seren mwyaf rhyfeddol, y fagwraeth o cael eich cyflwyno i'r efengyl yn ddyddiol. Ond mae yna eraill ohonoch chi, y mae Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu ffrindiau i chi. Wedi rhoi ffrind i chi i bwyntio'r ffordd at Grist. Falle ffrind am gyfnod byr, ffrind dros blynyddoedd. Pwy a wyr, mae Duw yn gallu dod â rhywun ar eich traws chi, efallai'n teithio ar y tren i ryw wlad yn Ewrop ar eich gwyliau, ac fe allai ddod â rhywun ar eich traws chi, sydd fel seren i'ch ben yn arwain y ffordd at yr Iesu. Dyna chi fraint. Seren ddisglair o'ch blaen yn dangos y ffordd at iachawdwriaeth. Chwa beth, i eraill, falle nid pobl yw, nid teulu neu ffrindiau, mae'n gallu bod yn ddigwyddiadau, mae'n rhai digwyddiadau yn gallu bod yn rhoi drwg fel seren yn pwyntio'r ffordd. Mae rhai ohonoch chi efallai wedi cael rhyw salwch sydd wedi bod yn seren i'ch siglo chi, i'ch arwain chi at Grist. Ac beth ych chi wedi wneud gyda'r seren yna? Ydych chi wedi cadw'ch llygaid ar y seren yna? Mae rhai wedi cael damweiniau, mae rhai wedi cael profedigaethau fel ser yn eich atgoffa chi am dragwyddoldeb. Ond mae yna rhai efallai wedi cael rhyw ragluniaethau da, rhyw brofiadau gwych, hapus yn eich bywydau chi. Ac yma nhw fel ser yn pwyntio ffordd at Grist. O beth mae mor bwysig cymryd sylw at y pethau rhyfeddol yma. Gai roi un gair o rybydd i chi, peidiwch anwybyddu y ser yma. Peidiwch meddwl daw y seren allan eto rhyw bryd yn eich bywyd. Efallai chi'n meddwl fel y seren yma, chi'n meddwl, wel, mae'n noson yn dywyll a fe ddaw y seren to, ac fe allai doeth yn dweud, fe newn ni ddilyn, newn ni tynnu'n llyged oddi ar y seren am gyfnod bach, a newn ni anghofio amdano fe am cwbl o ddyddiau, a gobeithio ddaw e nôl. Yr oedd cyfrifoldeb gan rhain i ddilyn yr holl ffordd. Ac os ydy Duw yn ei drigaredd wedi rhoi seren yn eich bywyd chi, magwraeth, teulu, ffrindiau, salwch, profedigaeth, tristwch, beth bynnag yw damwain, beth bynnag yw'r ser yma, mae Duw wedi rhoi i chi, i'ch arwain chi at Grist, o na fyddech chi yn cymryd sylw ohonyn nhw. A peidio meddwl fe ddaw y seren yma nôl yn fy mlynyddoedd canol oed. Mae rhai pobl ifanc yn gallu meddwl, fe nai chwarae o gwmpas am gyfnod, a gobeithio fyddai byw tan fy mod yn fy nghanol oed. Ac yna gobeithio yn fy 40, 50, fe gai gyfle pryd ni, fyddai di cael fy chwarae o gwmpas, ac yna nai setlo, gai bwysleisio chi, falle na ddaw y seren nôl. Falle na ddaw y seren nôl. Mae rhaid o'ch chi'n meddwl, falle na aros am y mod i'n hen, falle chi'n ganol oed, ac chi'n meddwl, no, dwi'n rhy brysur nawr, mae swydd dda gen i nawr, dwi'n bwysig yn fy ngwaith, mae pawb yn edrych lan ato fi, achos dwi'n mor glyfar a dwi'n mor bwerus, ac falle na aros ys bod fi wedi ymddeol, ac fy mod i'n mynd yn hun, a fydd fwy o amser da fi. Gai bwysleisio chi eto, falle na ddaw'r seren o. Mae Duw yn drigarog yn rhoi'r seren i chi nawr. Ond ydych chi ddim yn siŵr y daw'r seren yna nôl i'ch arwain chi at Grist. Efallai, chi bod fel mae Eseia yn dweud, ceisiwch yr arglwydd tra ei galler ei gael ef, gelwch arno tra fyddo'n agos. Tra i fod yn agos, tra bod cyfle ydych chi. Mae bob un cyfle chi wedi gael nawr yn drigaredd o Dduw. Mae e'n rhoi seren fach i chi, un cyfle arall i chi. Ond beth ych chi'n mynd i wneud o fe? Ydych chi'n mynd i tynnu'ch llyged oddi ar y seren ac yna crwydro tuag at y byd a gadael i'r blynyddoedd fy'n heibio? Wel, efallai bydd Duw yn ei drigaredd yn caniatáu'r seren i ddod yn ôl i'ch arwain chi. Ond falle ddim. Yn aml iawn dyw e ddim.
Yn aml iawn mae yn. Dydw i ddim yn gwybod. Y cyngor gan Eseia yw, ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gaelef. Galwch arno tra fod yn agos, tra fod y seren yn arwen chi at Grist. Chymod, be ddigwyddodd i'r doethion? Hwythau wedi clywed y brenin a eithant ac wele y seren a welsant yn y dwyrain a aeth o'i blaen hwy hyd oni ddaeth hi a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen y chasant a llawenydd mawr dros ben. Dyna chi lawenydd cawsant pan ddeithon nhw hyd i'r mab. Hwn oedd yr un a tebodd, chyflawnodd ei holl anghenion. Yr oedden nhw wedi dod o hyd i'r baban, oedd wedi dod fel gwaredwr i'r byd. Hwn oedd yr un a roddodd heddwch iddyn nhw a Duw. Hwn oedd yr un oedd yn mynd i faddau pechodau'r doethion. Dyma'r un oedd wedi cael ei addo gan y proffwydi. Dyma'r un oedd yn mynd i farw drostyn nhw. Dyma'r un oedd yn mynd i weidi drostyn nhw. Dyma'r un oedd yn mynd i roi bywyd tragwyddol iddyn nhw. Dim ryfedd iddyn lawen ychi pan nath y seren o'r ffwys ac i dangos iddyn nhw ble roedd y baban Iesu. Nawr gai ofyn wrth orffen i chi, beth amdano chi? A newch chi gadw'ch llygaid ar y bêl fel betai? A newch chi gadw'ch llygaid ar y seren? Sydd yn y tywyllwch, ac efallai eich bod chi mewn tywyllwch ar y funud. Falle bod chi'n anhapus eich byd, efallai bod chi'n ddiflas eich byd, i chi'n dyheu am y tywyllwch mas hwnna, ac mae'r tywyllwch sydd yn eich calon yn mynd yn fwy ac yn fwy tywyll. O na fyddwch chi yn edrych ar y goleuni sydd yng Nghrist. Mae'r seren yn ddisglair, ond mae'r mab bychan yn fwy disglair. Yr oedd y seren yn arwain y ffordd at Grist, ond yma yna oleuni yng Nghrist. Mae'n gallu gwasgar y tywyllwch. Wel, beth am i chi ddilyn a cheisio y seren yma, ceisio yr amgylchiadau, ceisiwch y cyfleoedd eich chi'n ei gael, darllenwch gair Duw pan ewch chi adre. Cyneuwch y carolau, cyneuwch ar y mynau, gweddiwch arno, a gweddiwch y bydd e'n trigarhau wrthych chi, ac y bydd y goleuni yma yn dod yn eiddo i chi. Wel, gadewch i ni i groesawu'r Nadolig, mae'r Nadolig newydd ddod. Tua hanner munud yn ôl, felly gai fod y cyntaf i ddymuno Nadolig llawen i chi, ac i groesawu'r Nadolig, fe gewn ni ganu. Dwi ddim yn gwybod pa un yw fy hoff garol, ond mae hon yn hyfryd hefyd, carol rhif 15. Heddiw, ac i ni'n gallu canu fe nawr, heddiw achos y mae nawr yn fore dydd Nadolig. Heddiw, llawen ychwn, na foed neb yn drist. Ond chi'n gwybod beth, mae rhaid i chi fod yn drist os ych chi dal yn eich pechod, ond efallai cyn diwedd yr oedfa, fe fyddwch chi wedi edifarhau a chredu, ac yna fyddwch chi ddim yn drist. Fe fyddwch chi'n llawenhau. Felly, gen i ganu hon ar un wrth i ni sefyll, carol rhif 15, heddiw llawen ychwn. Yeah.
bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.